Caan a tlin cang caah kan Pathian biak hram kan thawk cang lai. Salm fung zakhatnak a tlangpi thangṭhatnak hla. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ahcun rak chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. Thla kan cam hna lai. Van le vawlei zeizong vialte a ser i uk pengtu kan biakmi kan Bawipa, kan Pathian nung. Nangmah nih na kan dawt, na kan zaangfah, zarh kar kar chung kan tlawnlennak cio ah nangmah nih him tein lam na kan hruai, na kan umpi. Tuzing na thawh ṭhan i zarh pani zingka ah hika hmun te ah hin Bawipa nangmah min thangṭhatnak ah Bawipa kan ra cang. Hika hmun i a rami vialte na fale kan si zongah online Bawipa nangmah min thangṭhatnak caan a hmangmi an si ah Pathian nang nih kan umpi lam kan hruai. Nihin ni kan in thangṭhatnak thlacamnak in kan in halnak cungah siseh hlathiang in Bawipa nangmah min thangṭhatnak caan kan hmannak le Bawipa na bia thiang in Bawipa thlarau thazaang an kan peknak le na thawngṭha chimnak in siseh Bawipa kan program pakhat hnu pakhat kan hman laimi cung te ah hin nang nih kan umpi in lam kan hruai hram ko. Nihin ni tiang nunnak thaw a kan hlantu, nunnak thaw a kan petu Bawipa nangmah na si caah na min kan in thangṭhat. Kan program pakhat hnu pakhat te Bawipa nang nih kan umpi in lam kan hruai hram ko tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng te bochan in na sinah toidor ten thla kan cam kan Pathian. Zarkhat chung dam tein a biakinn thiang ah lam a kan hruai ṭhan khotu Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan zapi te dir in Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Sual man thi dingmi nang le kei ai-awh ah vailamtah cungah kan ca nunnak pe khamnak kan hmuh cang nihin ah. Kanmah tuahsernak aa tel lo, dawtu Bawi Khrih a vel thawngin miluat kan si cang, miding kan si cang. Suahkhawhnak um ti lo, thisen in ṭawl dih cang, ṭihphannak um ti lo, leiba cham dih cang, a khammi thuan in zan, a lan in cheu dih cang, vailamtah cungah, vailam kan ca vanlam mi sual khamnak lam hi lei lamdang a um lo. Retheih le thilrit mi vialte a sinah ra teinak kan pek lai. Mah le mah kham kho lomi vialte a sinah ra khamnak na hmu lai. Vailam kan ca vanlam mi sual khamnak lam hi hlei lamdang a um lo vailam kan ca vanlam vailam kan ca vanlam mi sual khamnak lam hi hlei lamdang a um lo vailam kan ca vanlam. Khrih thisen in tlan ka si cang. A thi luangmi kei sual thiannak Sual bia ceihnak in bia ka si. Ka laksawng sung bik zungzal nunnak. Siangbawi ka lawm. Ka khamhbawi ka lawm. Bawipa dawtmi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah Pathian daihnak um ko seh. PowerPoint kha page number 12 12 nakin khan von kan piah piak u law Kan hnu zarh i tlawmpal ai lim lomi kha ka von nolh ta lai i tuzarh cawn dingmi kan zoh lai. I model pahnih in zoh a um. A pakhatnak cu zeitindah an hmuh tiah cun ni hmanung bik a phak tikah an ti. Pathian nih hin khamh a timhmi le khamh a duhmi cu thlarau lawnglawng a si. Thlarau luatnak a um te lai. Thlarau a khamh te lai ti kha a pakhatnak ah an hmuh. Cun model pahnihnak nih cun a bi tukmi ruahnak a si tiah an ruah caah a pakhatnak i an zoh ning hi annih an pom ve lo i recreation model ser ṭhannak model tiah an ti. Ni hmanung bik a phak tikah Pathian nih khamh a duhmi cu kan thlarau lawng hi si lo vawlei pumpi kan our existence timi kha kan sining pi hi Pathian nih a khamh te lai ti kha a si. Thlarau luatnak model hi a tlangpi in Greek mifim hna i an philosophy ah hram a bunh ti kha hmuh khawh a si. Annih nih cun pumsa hi a thur i thlarau hi a thiang tiah an ṭhen. Cu pawl cu atu i Biakam Thar cawnpiaknak zong ah hin thawngṭha ṭialtu te hna nih an rak dohmi le a hleiin Johan kuat khat kuat hnih kuat thum ah harnak a rak pe ngaimi cu hi Gnostic timi cawnpiaknak thlarau le pum a ṭhenmi cawnpiaknak a si. Cucaah cun thlarau luatnak lawng timi model hi kannih ecumenical trend i a kalmi nih cun a uar lem lomi ruahnak pomning a si ti kha chim chih ka duh. Hika hin hlan lio i zumtu hmasa hna, theologian hna, Origen, cun Augustine te hna zong nih an theology base an rak tuahnak, a hram an rak bunhnak hi hi thlarau le pumsa a thiang le a thiang lo tiah tampi a rak i fonh ti kha hmuh khawh a si. Hi model a kalpi mi nih cun Pathian nih minung pumsa khamh hi aa timhmi a si lo. Thlarau lawng lawng hi a khamh te lai. Donghnak caan a phak tikah minung hi a thlarau a luat ahcun a za ti a pommi khan si. A ṭhen hnihnak pawl i a pommi nih cun kan rel ti lai lo Kolos dal khat hleiruknak khi an chirhchan an lak i ser ṭhanmi minung kan si. Khrih thawngin Pathian nih a kan ser ṭhan i caan a hong dong i Pathian uknak tang i kan um te tikah khin ser ṭhannak kha a dong te lai. Khrih thawngin ser ṭhannak ai thok lengmang i kanmah zong hi Khrih he i lo chin lengmang in ser ṭhan kan si i caan a dih tik Pathian ṭang kan phak tik vulei le van a rawh dih tik ah khin ser ṭhannak khi a tling te lai ti kha zumhmi a si. Cun hika te hi kan von rel ta lai i bawl ka tuahmi anak i ka tuahmi te khi zaangfah tein kan zapi tein von rel ta hna usih. Khate kha chirhchan an lakmi a si. I tuzarh kan zoh dingmi ah nidonghnak kong zong hi zohning phun hnih in kan cuanh lai. Phunkhat cu pumpak donghnak a si lai i phunkhat cu van le vawlei donghnak cosmic eschatology tiah an ti. Pumpak dongh kan timi cu zeidah a si tiah cun pumpak dongh kan timi ah hin thih a pakhatnak ah a si. Kan thaw a dih tikah khika khin zoh awk a ṭha rua tiah ka ruahmi cu Genesis dal 30 le dal nga caang 18 ah khin Rachel cu a cah lio ah a ti. A thaw a hmanung bik Lai Bible ah cun a thaw hmanung bik a chuah lio ah khan a ti. Mirang in King James nih cun her soul was departing a ti. A thlarau cu a pum he ai ṭhen a ti. I minung pumsa thih kan timi hi thlarau kha pum chungin a hung chuah. A thi khomi tlakin sermi pum chungin a hung chuah khi a si ti khi a si. Cucaah cun pumsa thihnak kan timi hi minung person personal eschatology ah cun a pakhatnak ah zohmi a si. James dal hnih 26 zongah pum cu thlarau loin a thi a ti. Cun phungchimtu 17 12 pasarih zongah kan pum cu vawlei dip ah a kir ṭhan lai i kan thaw cu a kan petu Pathian sinah a kir ṭhan lai a ti. Cucu mi vialte nih kan ton dingmi pumsa kan thih tikah thlarau le pum ai ṭhen ti kha kan hmuhmi si. Cun a pum a thi lo, a nung ko nain thlarau a thimi thihnak timi zong thlarau thih zong a um. Cu pawl cu zei bantuk ah dah hmuh khawh a si tiah cun Pathian he i pehtlaih lo, mah sining duh ning in nun, Pathian kawl lo, a duhnak tuah lo, kha bantuk vialte kha Baibal nih thlarau in thih tiah a kan ti. Cun a pathumnak thihnak cu zeidah a si tiah cun zungzal thih a si. Pathian dantatnak zungzal i a ingmi hna, hi bantuk mi hna cu thlarau zong in an thi i pumsa zong in a thimi hna khan si. Bible ca kan rel ti lem lai lo. Thessalon kuat hnihnak a ngan pakhat a hme pakua chungah ka khin hmuh khawh si. Hika hin Bethlehem ah 21 pariat ah cun cu zungzal thihnak i a ummi hna cu zei pawl dah an si a ti tiah cun miralchia, mirawi hmang, fih awk lungthin a ngeimi le lainawngmi le horduh cuaimi le camh hmangmi le siasal biami le lihchimmi vialte hna an umnak ding kha mei le kat in a alhmi hmun ah voihnih thihnak hmun ah an phan lai tiah cucu zungzal thih ti kha kan hmuhmi a si. Pumpak a dih tikah van le vawlei donghnak timi hi Pathian nih bia a kan kamhmi ah a um. A dong te lai, nikhat khat cu a dih te lai ti a um nain zeiti in, zei bantukin, zei caan ah ti Baibal nih fiang tein a kan chim lo. Van le vawlei a donghnak mi cheukhat i theologian an zumhnak ahcun Pathian pennak a tlun tik khi van le vawlei Pathian duhning in vawlei ah i uk tik khi van le vawlei a dongh cu a si te lai tiah a pennak a pennak timi ah hin phun hnih in a um ṭhan i ukmi ram tahchunhnak ah American nih a ukmi ram a ram khi maw a sawh duh maw a penmi ram khi maw a sawh duh maw kingdom khi maw a sawh duh maw a hmunhma khi dah a sawh duh timi kha tampi i elnak a um sihmanhsehlaw a uknak a pennak zong hi Bible ah a chim i a ram timi zong hi Bible ah hmuh khawh a si. Tawi tein tawi tete in ka rak chim ko lai i kan Bible ca chungah Biakam Thar Jesuh Khrih kong ṭialnak hmun ah kan hmuhmi cu atu ah hin Pathian pennak cu ai thawk cang timi zumhnak zong kan hmuh i cun hmailei ah a tling te lai timi zumhnak zong a um. A tlangpi in kan vuak a si ahcun Cosmic eschatology timi i a pommi a hmuhmi ahcun ai thok i a donghnak ah a va tling te lai. Paul i a chim ning zongah atu in a um cang asinain a tling rih lo. Now and not yet kan ti lai cu atu in ai thok sihmanhsehlaw a tling rih lo. Khrih nih chanthar sertharmi sinak a thok donghnak a phak caan tiang khi cu sertharmi sinak cu ai peh te ding khi a si. Jesuh Khrih thawhṭhannak cu Paul nih hmailei a ra te dingmi chan aa thawknak a si tiah Paul zong nih a kan cawnpiak. I cucaah cun a tlangpi in cosmic eschatology nih ai timhmi cu biakamnak hi Pathian nih a rak tuah. Pathian pennak ai thawknak hnga ding caah biakamnak Pathian nih a rak tuah. Noah sinah bia rak kam, Abraham sinah bia rak kam, Moses sin zongah bia rak kam i David sin zongah bia a rak kam. Atu kan cawn dingmi a tangmi vialte hi cosmic eschatology i branch pawl kha kan zoh ṭhan te lai. Hmaizarh cu Bawipa zanriah um lai caah kan skip lai i zarh nolh ah thih le thawhṭhan karlak kong timi kan zoh ṭhan te lai. Pathian nih kan zapi te ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. A hmasabik ah damnak le himnak lam a kan hruai i nihin amah thangthat kho dingin a kan hruai khawmtu kan Pathian cungah lawmnak bia kan chim hmasa. Nihin Bawipa tlang thiang a phan khomi Pathian fanu fapa nan dihlak lunglawm tein hika hmun hin kan in dawn hna. Bawipa nih pumpak pakhat cio a thluachuah thar he lam in hruai ko hna seh ti kha nan sinah lawmhnak bia vun chim hmasa kan duh. A hmasabik te ah bulletin kan vun remh remh ti cu a si kho lomi te pakhat te zapi ca thlacamnak a tang te ah khin hlaremh Harmon sang timi hlaremh um lai khakha laklawhnak te um caah nihin a um kho lai lo ti te kha Project le zong nih khin Harmon sang hlaremh kha skip rak kan tuah piak te ulaw ti kha vun nawl kan in duh hna. Ramdang in a kan tlongmi dawnnak te kan vun tuah lai. Norway in a kan tlongmi Pi Zakil i a va atu le an si. Mangbawi Thawng, tlangval Mangbawi Thawng nai pum kho cun a ṭhutnak hmun te vun kan dir piak ta la. Mangbawi Thawng. Eh, ka le khi se. Eh. Cun a pahnihnak ah Malaysia na phan tharmi a nu le pa cu an i pum kho lo, amah lawng ai pum, nungak si. Siang Len Par, zaangfahnak tein vun kan dir piak ta law. Eh, ka le ṭhiamṭhiam ke. Eh, kan i lawm. Ramdang ve nan si caah nan ṭhutnak kha ai lo nawn te si rua. Nan rat lei ah Pathian nih an hruai hna, an umpi hna, kan i lawm. Hika tangbe ding nan si zong Bawipa nih umpi hna seh. Cun Mangbawi Thawng a kir tik zongah Bawipa nih lam in hruai ko seh ti kha nan sinah lunglawmhnak bia vun chim kan duh. Cun hi cu kan chungtel a cio nu Pi Ni Hniar, anu cu kan hngalh bantuk Khrihfabu nih a thla kan campiak lengmang mi si. Kum khat vui khat te ti te lawng hi a tha vun um deuh ah a vun phan khomi si. Zangfahnak tein na ṭhutnak te vun kan dir piak ta ko la cio nu kha na vun dir kho e ka le a hnu tlang te khin si. Bawipa nih chungkhar nan thlacamnak siseh, Khrihfabu pi le nubu nih thla kan in campiaknak a thei i nini chun tiang Bawipa nih ṭhawnnak an pek, amah thangṭhatnak biakinn thiang zong phan kho dingin lam an hruai. Damnak tling zong Bawipa nih in pe hram ko seh ti kha na sinah chim kan duh i na caah thla kan in campiak mi zong si ti kha te cu vun langter le vun chim kan duh. Cun nizan ah sunglawi tein ṭhitumnak a kan tuahpiaktu hna Duthat Hmung le Fam Nawn Ṭial an cungah kan i lawm. Chungkhar thar nan sernak ah Bawipa na lam in hruai hram ko hna seh ti kha Khrihfabu pi nih thla kan in campiak hna. Lawmhpinak ah kan kut vun beng piak ta hna usih. Cun lawmhnak ṭhiamṭhiam Pi Tum Thluai nih Biakinn thar The Locus Center kan timi caah khin tangka 100 a pek. Kan i lawm hringhran. Bawipa nih tu hmailei na rianṭuannak ah thlua in chuah chin ko seh ti kha na sinah vun chim kan duh i kan kut peng ṭhia ko hna seh. Kan mitku zong hriau dah lai. Eh, siseh. Vawlei si caah Thihnak cu ahohmanh nih kan duh lomi le kan ṭih bikmi a si nain cu nunnak ngeitu Pathian a si tikah amah nih caan a kan khiahpiakmi a phan ahcun zeiti si poah thihnak chungah kar kan hlang ko. Cu bantuk ahcun kan chungtel Pu Zingkam le Pi Penzi hringtu an pa Pu Vengkam nih siseh, cun Pu Ngun Lian i hringtu a nu Pi Sui Ngan nih siseh, an kan an thih tak hna. Khrihfabu pi nih ṭhutpinak le thlacamnak te zong an inn an lo te ah kan tuah khawh ti kha vun chim kan duh. Cun atu lio ahcun kan theih bantukin kan Khrihfabu chungah kan pa kan timi cun miphun zong nih kan pa tiah kan i bochanmi Reverend David Sui cu cancer damlonak in kum zeimawzat a kuah hnu ah kan hnuzarh cawn nithum ni zingka suimilam 2 ah hi vawleicung nunnak in a kan kaltak. Khrihfabu pi ngeichia ngangai in kan um, chungkhar mitthli he an ṭhut an dir liopi si. Tukum a nai hrawnghrang thlani thlathum ah hin Khrihfabu ah thilohnak kan tong ngaingai. Khrihfabu pi kan thil a rih lio te si. Kan khuaruahhar i kan van a san lio si. Cu bantuk ah tutan zong kan pa miphun nih kan bochanmi Reverend David Sui nih vun kan liam tak rih tikah hin Khrihfabu pi kan ngeih a chiat lawng si lo, miphun pi atu lio te hin an hrum an ai. A hlei in Hakha kan khualipi ahcun hrum ainak in atu hi an um lio te si. HBC ah siseh, Hakha khualipi in siseh, atu lio te hi azun an tuar lio cuahmah si. I kan pa David Sui hi amah a nun lio ah hin rovui bia cu si lo nain mi retheih pe ka duh lo a si khawh cun a tuan bik chungin thlan tlak kho ding hin i zuam te u ti bantuk kha a biachim te um caah hin ningani thi zarteni ah khin ti hmanh ah i fim tawl awk a ṭhat lo caah a tuan bik khawh chung ai rem bikmi kan kawl tikah thaizing cawn nikhat ni hi a si caah amah a duh ning tein chungkhar duh ning tein thaizing hi ruak tlak dingin thlah dingin Khrihfabu nih timhtuahnak a um. Cucaah tuzan zanlei hi pum dih le cangka kan ti ko lai pahnih suimilam pahnih ah hika hin a ruak an rak phanpi lai i pahnih le pathum karlak kha a ruak zohnak caan le zunmawinak caan suimilam pakhat chung kan ngei lai. Pathum ah an kalpi ṭhan te lai. Cun zan pasarih ah Khrihfabu pi in i ṭhutpinak hika hin ngaihchiatnak i hrawmnak kan ngei hna lai. Thaizing suimilam pakua le a cheu in pahra karlak suimilam a cheu kha hika hin a ruak zo caan a si lai i pahra in 12 karlak kha program service kan hmang lai i 12 le pakhat kha thlan hmun ah thlah a si te lai. Thlan hmun cu olive kan ti lengmang mi kan Khrihfa upa hmasabik Pu Van Hnoi Hnin cun zahan nai bik i meithal mi kut in a liammi kan i vuinak kha khika khin a si ve te lai ti kha vun chim kan duh. Cun thawngthanhnak kan thei cia bantukin nihin hi pumdin EC meeting tiah thawngthanh cang a si ko nain ruak he kan si caah EC meeting cancel a si. Upa nih an ruah ṭhan te lai i hmai thla kan rin seh tiah kan rin lai i a karlak te ah tiah ti si ahcun thawng kan in thanh ṭhan te hna lai. Cun Khrihfabu nih a ngeihmi ICBC scholarship kha atu hi ruahnak nakin kan vun tlai deuh caah kan fale te a ruahzia kan thiam u, kan ngaithiam hram u ti vun chim kan duh i cucaah cun nihin thawk in email in siseh cun Google group kan share i cu ahcun siseh kan fale scholarship sok a duhmi vialte nih sok khawh a si cang lai i October thla ṭha te nulepa zong nih fal tete kha caah khin theihpinak rak ngei ve u law October khi October ni 20 khi Sunday a si lai i khi October ni 20 Sunday zan suimilam 12 cung in cun ahohmanh vei ah kan in cohlang ti hna lai lo. Kha bantuk kha Khrihfabu pi kan si tikah mu le pawl si tuahmi kha zul khawh kan i zuam lai i a cuticun si caah ka philh sual kan ngaithiam u ti bantuk kha um him lo tein October ni 20 zan suimilam 12 tiang longlong ah ICBC scholarship kha sok khawh a si lai ti kha pakhatnak ah cucu vun chim kan duh. A pahnihnak ah caan tampi kan ngei lo zarh thum lawng caan a si caah check ṭhan nan ta tling lomi kha ma cu rak ṭial ṭhan ti lengmang zong kha a foi ti lai lo caah vui khat na sok sok na thok i na sok tikah khan sok ding i ṭial ding vialte kha tlamtling tein na sok chih lawnglawng ah pek na si lai. Kha bantuk i kan i pek lo sual tikah nu le pa zeimaw nih khin rianṭuantu lei ah lungtlin lonak maw zeimaw te um kho cun kan thanmi te hi fiang tein kan theihpiak u law vui khan na sok ah kan nawl ṭhan kan fale nih vui khan na sok lio ah ṭial ding tete kan in halmi hna kha tlam na tlin lo ahcun hal ṭhan um lai lo reject a si ko lai. October ni 20 midnight hnu ah nan sok ahcun zei si poah khi kan in cohlang ti lo ti kha fak ngan nawn tein vun nolh ṭhan kan duh. Cun November ni thum ah tipil inak um lai kan ti. A luancia thlani chungah thawng kan thanh. Na hin le thaizing hi a donghnak min peknak a si. Mah zong cu a luancia nikum ah ah kan nih kan phil sual tiah nan kan ti lengmang ṭhan i cawnpiaknak kan thawk hnu zongah nu le pa nih nan vun kan nawl ṭhan tikah tipil in duhmi cu tiah kan ti. A si thiam na lo loin pastor te nih cawnpiaknak kan i thia ciami chungah minung pakhat ca a hlein caan suimilam pali panga kan pek ṭhan i cawnpiak ah kan kal ṭhan khi a ṭha lo ngaimi, ai dawh lo ngaimi si. Cucaah nihin caan na ngei rih, thaizing na ngei rih, nu le pa hna, kan fale hna, nihin le thaizing ah fale ca i tipil ing ding in na philh sual ahcun zaangfahnak tein kip khin cun kan chim ti hlah u law ti kha zong cu fak ngai in thawngthanh kan vun duh. Cun ne tuzan kha suimilam pasarih ah hika hin chungkhar ngaihchiatnak hrawmpi ding a si lai caah suimilam paruk ah thlacawng kho vialte cu biakinn ah kan phan lai i paruk le pasarih karlak te kha tuzan ngaihchiatmi hna hrawmpinak chungah hlaremhnak cawn a si lai i thaizing lei te khi cu a hnu ah thawngthanhnak an vun kan tuah ṭhan te lai. Cu vial cu kan thawng than khawhmi sisehlaw atu ah hin mino in an vun peh lai. Mino a dih in nunphung le zatlang nih an vun peh ṭhan te lai. A toinak deuh tu nan kan zuam piak te lai. Ka lawm. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nu le pa, Khrihfabu nih na kan dawt i atu a ra laimi November ni 22 in December ni 8 tiang kan mino minung hleinga A Trip to Homeland timi min keng in ICCYF Conference, LEKBK CVP le kan mino chungin mission kan thawk dingmi mission field kal ding ah Mizoram ah tlun kan i tim. Khi tikah kan kal tik khi Christmas thla a neih pah cang caah kut lawng in kal kan ngah lai lo caah tuni thawk in November a zarh hnihnak tiang donation box te kan rak chiah le inn leng ah trip to homeland tiah a ṭial le i mah tikah khan nu le pa nih zaangfahnak tein nan kut na kan samhpiak rih nak lai kan in nawl hna. Tuni pumh dih bak in innka pawng te ah khin kan mino hna nih a trip to homeland caah le nan theih lengmangmi Chinland Rebuilding Fund caah khan kan rak ṭhu le i aho paoh nan chuah tikah pialtak lo tein na rak kan len pah nak lai kan in sawm hna. Chinland Rebuilding Fund caah cun nan theih cang bantukin Form te kha phit a ngah le i form a phi lomi caah cun cash, check le Zelle zong in khan kuat kan ngah ṭhiamṭhiam. I zeiti paoh in cash ngei lomi zong nih check te zong in khan pek kan ngah, Zelle zong in pek kan ngah timi te kha van chimh chih hna ka duh. I a donghnak bik ah kanmah kan sining kha von i ruat ṭhan hna usih law kan harsat tuk lio caan ah kan theih lomi midang nih a kan bawmh tikah zeitluk in dah kan rak i lawmh. Tuni ah midang bawm khotu dirhmun kan dirmi hi Pathian thluachuah a si i mi harsa hna caah a thlum almi si i zuam lengmang rih ko hna usih. Ka lawm. Kan thawngthanh a sau pah ko nain vun dir ta ve lo ahcun tiah kum khat ah voikhat kan tuah tawnmi ICBC thopuai kan ti lai cu nunphung sunhsak ni cu tu a ra laimi October thla ni nga zarh teni ahhin tuah ṭhan a si cang lai. I program cu detail ka rak chim ti lai lo. Mah ni ah khan department cio in lam hei ti bantuk, hlasak hei ti bantuk, sumsuk program tampi kan rak nei te lai i i a bik in nawl kan duhmi hna cu mah ni ah khan Lai thuam he ai manhmi paohpaoh rian a ṭuan lomi paohpaoh cu nan rak chuah khawh nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Nikum ah ka chim cang bantukin ICBC Khrihfabu hi midang nih kan thlarau siseh Pathian kan duh ma duh lo siseh a kan cuanh i kan sum an kan tah tikah hin kan thlarau cu a kan hmu taktak lo. Pathian he kan i pehtlainak cu a kan hmu taktak lo. Hmanhsehlaw zeitluk in dah kan lung ai rual i chiat ni ah siseh ṭhat ni ah siseh zeitluk in thla kan na chuah hnawh kan na zuan hnawh program ah kan na tel timi ah hin midang nih kan thlarau nun sum a kan tah tawn. Cucaah cun department paohpaoh nih zei bantuk kan tuah zong ah siseh mino siseh Sunday school siseh pa bu nu bu si hna seh an tuahmi vialte hi anmah tuahmi lawng si lo kan Khrihfa bupi ca i tuahmi lawng te si. Cucaah a rian ai manhmi paohpaoh cu mah ni khi pel lo tein nan rak chuah khawh nak lai kan in sawm hna. Pa bu nih vok sumruk pum hnih pa kio dum an va lak i mah kha sathluak an in chuan kan in chuan piak hna lai. Kannih nunphung le zatlang cu kan zia ṭha tuk. Nunphung zatlang Sunday zong ah tholom kholh te bantuk um lo. Thopuai kan tuah zong ah tho ti um lo. Kanmah tu nih laka te bang kan in pek hna lai. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna mah ni khi pel lo te nazi li in pariat kar se lai. Nunphung tampi hmuhsak nak kan in kan nei lai. A thaizing zarh pani khi nunphung le zatlang Sunday si caah mah ni zong ah khin zangfahnak tein Lai thil he nan dihlak kan Khrihfabu dihlak Lai thil he nan rak chuahnak lai kan in sawm fawn hna. Cun atu chun pumh a dih hin kan music director pa nih thla ṭha tein a kan phuahpiak i Sunday sak ding kha mah kha mino he nubu junior he pa bu he ai manh mi paohpaoh thla kan cong ta te hna lai ti kha Bawi Khrih min sawm kan duh hna. Tampi ka lawm. Thla kan cam lai. Dawtu Pathian ka Pa na cungah lawmhnak bia ka chim. Thiang Thlarau nangmah umpi lamhruainak chungin harnak phun zakip in luatnak na kan pek. Himte le tluang tein nihin ni ceu dawh na sunglawi ni thiang ni dam tein na kan phakter. Na cungah lawmhnak bia kan chim. Na fale hika hmun ni biakinn thiang ah hmunkhat te ah lam na kan hruai i hmunkhat te ah nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah na cungah lawmhnak bia kan chim. Nangmah kan in thangṭhatnak ah thlarau le biatak in nangmah kan in thangṭhatnak lai Thiang Thlarau nangmah nih kan umpi kan telpi ko. Na fale nih nangmah sin in kan hmuhmi. Thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, a dangdang in siseh, nangmah sinah kan rak in put. Nangmah nih thluachuah kan pek piak law, Bawipa, cuti cun na ram a kauh i na sunpar na lianngannak a langhtertu a cannak ding caah thlua kan chuah piak ko. Petu vialte cungah taksa thinlung thlarau damnak an hmuhnak ding caah nangmah nih umpi lamhruai ko hna. Kan sualpalhnak na kan ngaihthiam, na tlamtlinhnak na kan hrawmh. Jesuh na min in na sinah lunglawm biachim buin thla kan cam kan Pathian. Amen. Church Secretary nih thawng a vun kan thanhmi chungah khan tipil a ing dingmi hna cawnnak a ni te kha vun ka bet piak law a ti i October ni nga, October ni 12, October ni 19 zarhteni nithum chung kan ti lai cu zinglei pahra in zanlei pahnih tiang a si lai timi te kha vun thanh ta, vun bet ta ka duh. Laimi nih tuanphung bantukin kan pupa nih an rak ngeihmi cu Laimi nih hin ca kan rak ngei i saphaw cungah kan rak ṭial i asinain uico nih a ei i a hnu ahcun a tlau tiah an rak ti. Cuticun kan pupa chan in ca a ngei lomi miphun kan rak si. Pathian nih a kan dawt i rili ral in ramdang a rami hna nih thawngṭha an rak kan chimh lawng si loin ca an kan roh tak i kan miphun ah ca kan ngeihnak hi kum za fai te lawng a si. I ramdang kan hun phanh tikah hin cu kan ca, kan nunphung, kan holh kan thlau sual lai, kan miphun a tlau sual lai ti hi phan a um ngai i cucaah ICBC Khrihfabu zong a hung dir tikah hin tinhmi tungtlang panga a ngei i cu chungah pakhat cu kan miphun nunphung ca le holh bia le hla kilven tharchuah le ṭhanchoter timi hi a si. Cu tungtlang pakhat tinhmi bantuk cun kan ca kilvengtu dingah rianṭuantu dingah kan telefa caah tiin Khrihfabu nih literature director ngeih siseh ti a si i cuticun Pu Thla Sui Tluang nih cu retheih fial a hung si. A voihnihnak naite Chat Council meeting tuah tikah cu literature director he rian a ṭuanṭi dingah Khrihfabu chungin ca le holh ah kan i bochanmi hna kan nu le kan pa retheih fial siseh law literature committee ser siseh tiin biachah a si i cuticun Khrihfabu chungah kan nu le kan pa le hna ca le holh ah kan i bochanmi hna Pu Lian Cin, Pu Sui Cung, Pu Paul Rung Er Lian, Pi Par Hniang Lian le Reverend V Tluang Thang cu committee ah retheih fial an si. I hin hna nih hin literature director an dirkamh lai i zeitindah kan ca le kan holh kan ṭhanchoter lai timi a hlei in ca kong ah rian a kan ṭuanpiaktu ding le khua a kan khanpiaktu ding an si. Nihin ah hin an caah thla cam ding a si i cucaah cun retheih fialmi hna kan nu le kan pa panga kha hmai ah rak chuak ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan zapi thla kan cam lai. Maw kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, na dawtnak le na zaangfahnak thawngin na Fapa nunnak pek in khamhnak na kan serpiak i zungzal nunnak ro na kan coh caah kan i lawm tuk hringhran ko. Vawleicung miphun vialte lakah miphun pakhat in na kan ser i kan nunphung le kan bia le hla he tiah Bawipa na kan dirternak cung zongah hin kan i lawm tuk. Kan pupa chan in na thawngṭha kan rak thei lo, ca kan rak ngei lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih rili ral in na fale na rak thlah hna i na thawngṭha an kan chimh, ca an kan serpiak i atu ahcun na khamhnak thawngṭha zong kan theih i Na minung zong kan rel i cuticun kan nunphung kan tuanbia vialte zong kan ca chungah kan khumh i nangmah nih thluachuahnak nganpi na kan pek Bawipa kan i lawm tuk hringhran. ICBC Khrihfabu zong hika America ram ah hin na hun dirter i nangmah thawngṭha karhtertu dingah na thim miphun nunphung kan holh le kan ca kan bia le hla dirkamhtu ding le ṭhanchotertu ding zongah Bawipa rian na fial thluachuah na pek tiah kan zumh kan i lawm tuk. Bawipa kan Pathian atu ah hin Khrihfabu nih hi ro na kan vuih takmi ro ah na kan pek takmi na thawngṭha lawng si loin kan ca kan holh hrimhrim zong hi Bawipa kan Pathian kan tefa chan tiangin kan nunpi i kan ṭhanchoter khawh nakhnga tiin Church Council nih khua a khan i Literature Director hun thim hnu ah atu ah hin Literature Committee zong kan nu le kan pa minung panga retheih fial in hun ser a si. Maw Bawipa nihin ah hin hi retheih fialmi na fale panga hna an nunnak hi nangmah kut chungah kan in chanh. Nangmah nih an nun run hmang hna. Taksa ngandamnak thluachuah run pe hna, fimnak run chap hna, hngalhnak run chap hna, theihnak run chap hna. Kan nunphung, kan ca le kan holh an dawtnak le an khuaruahnak vialte cung zongah kan i lawm tuk i atu a tang laimi hmailei caan chung zongah hin hi na fale an nun hmang hin kan ca kan holh kongah bochan awk tlak tein a kan cawlcanghpitu le literature director zong rianṭuanpi in rian hma kal ngai in kar a hlang khomi an si khawh nakhnga kan zaangfah ko. Maw Bawipa kan Pathian kan ca ṭhanchonak hnga ding caah hin kan Khrihfabu zong hi kan hmang law cu rian ah cun hi na fale committee minung panga hrimhrim hi thlua run chuah hna law run hmang hram ko hna tiah zaangfah kan in nawl ko. Cuticun nangmah mithmai zoh bu tein le miphun le holh le ca dawtnak te he tiah kar an hlan i retheih an i khinh i lungrual tein lungsau tein maw Bawipa rian an ṭuan khawh nakhnga ding caah nangmah nih kan bawm law nangmah nih lam hruai hna law thluachuah pe hram ko hna. Khrihfabu zong nih kan si khawhnak lam in kan dirkamh khawh hna nakhnga ding ca zongah kan bawm law thluachuah kan pe hram ko tiah zaangfah kan in nawl. Cuticun nihin ah hin hi literature committee an nunnak le an rianṭuannak hmailei kar an hlannak vialte na sinah kan Bawipa Jesuh Khrih min in ap bu in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Tampi kan i lawm. Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Nihin Bawipa tlang thiang ah amah thangṭhat kho dingin lam a kan hruaitu kan Pathian a hmasabik ah a min thiang thangṭhat in um ko seh. 2021 September in khan Sunday School cawnnak cawnnak cu The Gospel Project timi kan rak hman. 2021 September in Genesis in kan thok ṭhan. E, nikum 2023 August in khan Biakam Hlun vialte kan i lim dih. September in Biakam Thar chung kan lut i atu kum kum khat chungah hin Thawngṭha cauk pali kan cawng. Jesuh Khrih kong lawngte a chuahkehnak, a ṭhanning, Pathian rian a ṭuanmi, a thihnak kong le cun atu zarh li chung hmaizarh tiang hi a thawhṭhannak kong kan cawn. Nihin ni hika i Pathian thangṭhatnak i rami kan dihlak i ruahṭi ding le thazaang lakṭi ding kaa thimmi Baibal cacang hi atu i kan fale nihin an cawn lio cuahmah mi Baibal cacang si ve. Cucaah cun nihin cu kan fale he kan cawnmi aa khat, kan i ruah ding aa khat, kan theih ding thawngṭha aa khat. Inn kan ṭin tik zongah kan fale sinah nihin i kan theihmi thawngṭha kongah nulepa zong nan tuah lengmang bantukin bia i ruahṭi dingin le cun cawnpiaknak zong i hrawmṭi ding zongin von sawm kan duh hna. Baibal relnak lei ah ka van kal lai i nihin ni kan dihlak in thazaang lakṭi dingin kaa thimmi Baibal cacang cu Johan dal 20 Caang 20 le caang li in caang 20 le caang kua chung a si. A tlangpi ah Jesuh le Thomas. Baibal ca kan i ken cio si ahcun hmunkhat ah kan zohṭi hna lai. Johan Thawngṭha dal 20, caang 20 le caang li in 29 chung. Zultu 12 lak i aa telmi Thomas, Faphir timi kha Jesuh a rat ah khan an sinah a rak um lo. Cucaah zultu dang nih khan Bawipa kha kan hmuh tiah an chimh. Thomas nih cun a thawh hna i, A kut i thir hmaneh kha ka hmuh hna i cu thir hmaneh le a hnak kha ka kut in ka tongh hna lo ahcun ka zum lai lo tiah a ti hna. Cu hnu zarhkhat ah khin a zultu hna cu inn chungah khan an um ṭhan i Thomas zong kha a um ve. Innka cu an hrenh dih hna, sihmanhsehlaw Jesuh cu a rung lut i an lakah khan a dir. Nan cungah daihnak um ko seh, tiah a ti. Cun Thomas cu a thawh i, Hika ah hin ra law ka kut hi zoh tuah hna, cun ka hnak kha ka tawng tuah, zum loin um ti hlah, zum, ko, zum cang ko, tiah a ti. Thomas nih cun, Ka Bawipa le ka Pathian, tiah a ti. Jesuh nih cun na ka hmuh caah na ka zumh, sihmanhsehlaw keimah hmu loin a ka zummi hna caah cun lunglawmh awk a va si dah, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thawhṭhan ni kong kan zoh a si ahcun Jesuh Khrih thihnak a tei i a thawhṭhan hnuah Nu hna sinah a lang ti kan hmuh. Cun Amos khua lei i a kalmi zultu hna pahnih sinah a lang ti kan hmuh. Kha ni ṭhiamṭhiam ah zanlei sang ah zultu hna sinah a lang timi zong kan hmuh fawn. Sihmanhsehlaw tunai i kan von relmi caang 20 le caang linak zawn kan zoh si ahcun Jesuh Khrih thihnak a thawh ṭhan hnu zultu hna sin i a langh lio ah khan Thomas a rak bau, Thomas an sinah rak um lo timi kan hmuh. Zultu 11 chung i Thomas hi kha lio caan ah khoika dah rak um hnga? Zeidah a rak tuah? Zei ruangah dah a hawile sinah a rak um lo? Ti hi Bible ca nih a kan chimh lo caah kan hngal kho lo. Sihmanhsehlaw kha lio caan thengte i Thomas an sin i a rak um lo hi nihin ni kanmah caah hin thawngṭha taktak a rak si. Nihin ni kanmah caah kan zumhnak ah Khrih a thawhṭhannak kongah kan zumhnak a fehter chintu le kan zumhnak a ṭhawnter chintu a si tiah ka ti si ahcun ka palh lai lo. Cucaah cun kha lio caan thengte i Thomas a rak um lo kha kan caah thawngṭha taktak a si. Thomas an sinah a um lo caah 20 cang 20 le cang nga nak zawn kan zoh si ahcun a hawile nih khan Bawipa kha kan hmu tiah Thomas kha an chimh. Kha thawngṭha kha anmah lawng theih ding le anmah lawng nih Jesuh Khrih a thawh ṭhan kha an hngalh ding kha an siarem lo ti cu kan hmuh khawh. An sin i um ve lomi an hawi Thomas kha an siaherh, siaherhnak te he an chimh. Asinatein an i ruahnak ahcun Thomas zong nih a zumh ve colh hna lai ti hi an ruah kho ve men. Asinatein cang 20 le cang nga i Thomas nih a leh dan hna kan zoh si ahcun a timi hna cu a kut i thir hmaneh kha ka hmuh hna i cu thir hmaneh le a hnak kha ka kut in ka tongh hna lo ahcun ka zum lai lo tiah a ti ko hna fiang tein. A fawinak in cun tette ka herh tiah a ti. A hmuh lawng hmuh si lo, a tongh hrimhrim in ka tongh lo ahcun Jesuh Khrih a tho ṭhan timi hi ka zum lai lo tiah fiang tein a chim. Thomas hi ahodah a si timi a luancia caan i Jesuh Khrih a he an rak tlonlen lio i a sining kan zoh ṭhan lo a si ahcun hi bia a leh hna nak te lawng kan zoh si ahcun Thomas hi sualpuh fawite. Zultu pakhat a si ve ṭungmi a hawile nih khatluk i siaherhnak te he kha thawngṭha Khrih cu thihnak nih a tei lo i a tho ṭhan, a thawh ṭhan ti thawng an theih lawng hmanh si loin kan mit in kan hmuh tiah an ti ko mi a zumh ve lo kha mawhchiat ngai awk si. Sihmanhsehlaw Thomas hi zei bantuk minung dah a si ti kan zoh ṭhan kha a herh rua tiah ka ruah. A konglam tampi lakah pahnih te kan zoh ṭhan a si ahcun Johan 11 ah Jesuh Khrih sinah a dawt tukmi a hawi Lazaruh a thi timi thawng a rak than lio ah an rak chimh lio ah Bethany khua lei i kal aa timh lio ah thih ngamh in zulh aa timmi kha Thomas a rak si. Bethany khua kal cu zei ruangah dah thih ngamh theng in cun zulh cu a herh? Jesuh Khrih Jordan khatalei ral i a rak zammi kha Pathian Pa le keimah cu pakhat kan si ti i cawnpiaknak a rak ngeih caah Judah mi hna nih thah an rak i timh Jesuh Khrih kha. Lungin thilak in cheh an rak i timh. Kha ruangah khan a rak hrial hna timi kha kan hmuh. Atu ah Bethany khua lei kal ṭhan ding si, Jerusalem lei kal ṭhan ding a si. Hiti ruah ahcun a dawtmi a hawi a thih caah va kal kha thil fawi te lo ko na tein thah dingin an rak bawh tikah mipi nih thah an timh tikah thil fawi te rak si lo Bethany khua rak kal kha. Sihmanhsehlaw zultu dang hna nih zei cu kha an ti hlan ah Thomas nih a hawile kha a timi hna cu amah sin i va thih ve awkah kannih zong kal ve u si tiah a rak sawm hna. Aa fiang. Jesuh Khrih hnuzulh hi zeitluk in dah pekchanhnak a nganh, zeitluk in dah nunnak tiang i pek a herh timi kha aa fiang tukmi zultu pakhat a si. Culawng si loin Johan 14 chung kan zoh tikah Jesuh Khrih nih a zultu hna he Caan an hman lio ah a cawnpiak pengmi hna cu vancung pennak kong hi a si. A caan a phak tikah thihnak a in te lainak kong, sihmanhsehlaw cu thihnak nih cun a tei lai lo i nithumnak ah ka tho ṭhan te lai, van ah ka kai lai i nan cah hmun ka ser chung lai, ka sinah nan um ve te lai tiah a rak cawnpiak len hna. Jesuh Khrih cawnpiaknak Jesuh Khrih nih a zultu hna a cawnpiakmi hna kongah zultu hna nih an rak pemh lo timi kha Baibal ca kan rel si ahcun fiang tein kan hngalh khawh. Asinain Thomas lawnglawng nih hin a fawinak in chim ahcun aa fian lomi ah khan kaa fiang lo ti i lungtak tein fian duhnak he bia a chim ngammi si. Kha Johan 14 Jesuh Khrih nih vancung pennak kong hmunhma ka rak ser chung lai i ka sinah nan ra ve te lai, ka sinah nan um ve te lai tiah a ti hna lio ah khan Jesuh Khrih sinah biahalnak a timi cu a tuahmi cu Bawipa khuazei i na kal lai kha kan hngalh ṭung lo zeitindah cuka phaknak lam cu kan hngalh khawh lai tiah fiang tein honestly in lungthiang tein biahalnak a rak tuah. Jesuh Khrih nih a rak cawnpiakmi hna vancung pennak kong zong kha khamhnak kong zong kha a rak i fiang lo, a fian lomi kha kaa fiang lo tiin a ti ngamtu pa a si. Cu thil pahnih kan zoh tikah Thomas cu a zumhnak kong ah hin aa fian lomi ah kaa fiang lo ti a ti ngamtu si. Aa fian lonak kong ah aa fiang bantukin thuhnawh in fiang huaha loin Jesuh Khrih hnu a zulh zongah fiang huaha loin zulh a duhmi pa a si lo. Fiang tein zulh a duh i aa fian cang hnu ahcun a nunnak hmanh pek a ngamhmi pa a si. Cucaah cun hika hin a hawile nih Jesuh Khrih kan hmuh tiah an ti tikah hin fawi tein a cohlang kho lo. Amah hrimhrim nih hmuh a duh. Amah hrimhrim nih fiang tein theih a duh. Fiannak ngeih a duh. Lungawṭawm in Jesuh Khrih hnu zulh a duh lo timi kha kan kaan kan hmuh khawh. Cucaah cun hi biahalnak a tuah hna tikah hin a tuah awk si ko. Ziahtiah cun cu hlan i Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna lio zongah khan aa fian lomi ahcun kaa fiang lo ti i a rak chimtu pa a si. Cucaah cun a hlan i Thomas a sining, Thomas konglam tlawmpal kan hngalh lo si ahcun Thomas kha mawhchiat a fawite tiah ka van tinak zong kha a si. Zarhkhat a rauh hnuah thawhṭhan ni zarhkhat a rauh hnuah caang 20 le caang ruknak kan zoh si ahcun zultu hna sinah Jesuh Khrih a hung dir ṭhan timi kha kan hmuh. Jesuh Khrih nih a zultu hna sin i a hun langh tikah hin a chim hmasa lengmangmi cu nan cungah daihnak um ko seh ti hi a si. Zei ruangah dah nan cungah daihnak um ko seh ti hi a ti? Zultu hna sin i Jesuh Khrih a langh lio caang 19nak zawn kan zoh si ahcun kan hmuhmi cu thinphang thlalau in an um. An i pum, sihmanhsehlaw innka an i hrenh dih. A thli thup tein an i pum timi kha kan hmuh. Zei ruangah an zulhmi a kan khamhtu ding tiah an ruahmi Jesuh Khrih hmanh kha thihnak a ton tikah cun anmah cung zongah a tlung ve lai timi kha an zumh. Cucaah ṭihphannak in an khat i innka an i hrenh khumh i a thli thup in an i pum timi kha kan hmuh. Hika hin Jesuh Khrih an hmai i a run langh tikah nan cungah daihnak um ko seh tiah a ti te khan a bia lawng in a chim hrimhrim lo. Daihnak in um ko seh tiah a ti hna tikah khan minung sinak in cun zeitindah daihnak kan hmuh khawh lai? Nihin ni ah kan hmai ah Jesuh Khrih hi rung lang ve seh law nan cungah daihnak um ko seh tiah kan ti seh law mi tampi cu zultu hna bantukin chikkhat te ahcun kan cungah daihnak um kho hrimhrim lai lo. Daihnak a um khawhnak dingah tehte kan herh hrimhrim, proof kan herh, evidence kan herh. I cucu Jesuh Khrih nih fiang tein a hngalh. Daihnak um ko seh tiah a ti hna tikah khan a bia lawng an si hrimhrim lo, tuahsernak zong in a langhter. Luka 24 chung kan zoh si zongah kan hmuhmi cu an hmai ah a hun dir tikah a kut a hmuhter hna, a hmane kha a hmuhter hna. An hmuh tiang lawng si loin rak tong u tiah a sawm hna. Luka 24 chung kan zoh si ahcun an hmuh zong an hmuh ko, tongh ding zong in a sawm ko hna. Asinain lungawṭawm in an um ṭhiamṭhiam rih ti kha a hmuh tikah zeidah a tuah? Eidin a hal hna. An sinah rawl a ei timi kha kan hmuh. Daihnak an ngeih khawhnak hnga ding caah lam tampi Jesuh Khrih nih a hmuhsak hna. Hika i a zarhkhat hnu i an i pumh tik zongah thinphan thlalaunak in an khat tikah Jesuh Khrih nih a ti hmasami hna cu daihnak um ko seh ti hi a timi hna kha kan hmuh. Cun Thomas kha a thawh i hika ah hin ra law ka kut hi zoh tuah hna. Cun ka hnak kha tawng tuah, zum loin um ti hlah, zum cang ko tiah Thomas kha a sawm. A taktak ti si ahcun Jesuh Khrih nih hi vialte hi a tuah kha a herhmi kha si lo. Kan zumhnak ding ca tette pek len zong kha a herh lo. Hi vialte hi a tuah len zong kha a haumi kha si lo. Ziahtiah cun a chim ning bantuk te khan a tling cang. A chim ning bantuk tein nithumnak ah thihnak a tei i a tho cang. Sihmanhsehlaw hika i Jesuh Khrih nih zeitluk in dah zultu hna cung i zawnruahnak a ngeih, dawtnak a ngeih. Jesuh Khrih nih a zultu hna cung i a thinlung put kha fiang tein a lang. Hihi anmah cung lawngah si lo nihin ni ah nangmah le keimah cung zongah a langhtermi a thinlung put si. Thomas nih zeidah a rak ti? A hmuh hlan ah cun a mit in a hmuh tiang lawng kha si lo, a tongh hrimhrim ka tongh a herh tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a hmai i a vun langh taktak tikah cun 28nak zawn kan zoh si ahcun Thomas nih zeidah ti ti si ahcun ka Bawipa le ka Pathian tiah proclaim a tuah. Jesuh Khrih cu a fawinak in cun Jesuh Khrih nih an a nun lio i thihnak a inn hlan i a rak cawnpiakmi vialte hna Jesuh Khrih nih Moses cauk chungah siseh, prophet nih an rak ṭialmi siseh, Salm chungah siseh, ṭialmi vialte hi keimah kong lawng te dakaw si hi ti a rak cawnpiakmi vialte hna kha a vun pemh ṭhan ti kha kan hmuh. Cucaah cun ka Bawipa le ka Pathian ti i a hmurka hrimhrim in a chim khawhnak kha a si. Jesuh Khrih a zultu hna sin i a langh tikah hin Thomas lawnglawng hi lung awṭawm in a rak ummi si lo. Zultu hna dang zong, nu hna an si zongah chikkhat cu lung awṭawm in lung awṭawmnak an rak ngei dih ko. Sihmanhsehlaw hi Thomas lawnglawng nih hin tongh hmanh a tongh hlan ah ka Bawipa le ka Pathian tiin Jesuh Khrih cu a cohlan khawh. Jesuh Khrih cu a ka khamhtu ka Bawipa taktak a si, ka Pathian taktak a si tiin cohlannak a ngei kho. Zultu dang hna nih cun lungawṭawmnak an rak ngei i ka Bawipa le ka Pathian ti i an hmurka in an rak chimmi kan hmu lo. Asinain Thomas nih cun a chim ngam, a chim khawh. Ka tongh lo ahcun tiah a rak timi pa cu tongh hmanh a hau ti lo. Cucu zeitindah kan theih khawh? A tongh a tawng lo ti cu zeitindah kan hmuh khawh ti si cun cang 20 le cang kuanak kan zoh si ahcun Jesuh nih cun na ka hmuh caah na ka zumh tiah a ti. A hmuhnak hrimhrim in zumhnak a ngei. Nihin ni ah kannih zumtu hna zong Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak kong ah hin hihi kan theih lengmangmi thawngṭha si zarh fatin te kan theih lengmangmi thawngṭha si kan fale zong kan cawnpiakmi hna thawngṭha si. Sihmanhsehlaw nangmah pumpak in Jesuh Khrih thihnak in a tho timi na theih tikah hin Jesuh Khrih thihnak a tei timi na theih tikah hin na hmurka in Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian tiin na ti bal cang maw? Na cohlang bal cang maw? Hihi a biapi tukmi Khrihfami hna kan nunnak ah a biapi tukmi si. Thawhṭhannak kha rak um hlah sehlaw Paul zong nih ti kan zumhmi hi pakpalawng si hnga. A thawhṭhanmi hi nihin ni ruahchannak a kan petu zong cu si. Hihi kan zumhnak a muru taktak zong cu si. Thawhṭhan a si ruangah sual ngaihthiam kan si timi tette kha a si. Nihin ni ah zarhfatin te bia zong kan phan ko lai. Pathian bia zong kan rel lengmang ko lai. Zarhfatin te kanmah lila zong Pathian bia cawnpiaktu zong kan si kho men. Kan fale lila zong kan cawnpiak ko hna lai. Khamhnak kong ah. Sinatin caan tampi ah cun hi thawngṭha hi Thomas bantukin zultu hna bantukin tling tein kan zumh khawh lo caan tampi um. Lung awṭawm in kan um caan tampi um. Zei ruangah dah kan lung awṭawm? A bikin atu kan chan ah fawi tein social media, internet ah information maw cun fimcawnnak a sannak chan si cang. A phunphun thil tampi kan theih khawh caan si cang. Science nih kan zumhnak kong ah zeidah a chim? Philosophy nih kan zumhnak kong ah zeidah a chim? Vawlei history tuanbia kan zoh ah thihnak in thawhṭhannak kong ah zeidah a chim? Tuchan vawlei fimnak in kan zoh a si ahcun a si kho lo dingmi thil intellectual knowledge lawng in hi kan zumhnak hi kan cuan a si ahcun lungawṭawm in kan um zungzal ko lai. A cheu caah cun hihi kan lungawṭawmnak a si bik ko lai. A bik in kan fale. A cheu kan caah cun kan cung i Pathian ṭhatnak ah hin kan cung i Pathian ṭhatnak Pathian ṭhatnak kong kan ruah tikah hin lungawṭawm in kan um peng ko lai. Ziah kan emotion nih a kan hruai tuk caah kan feeling nih a kan hruai tuk caah kan nunnak ah kan ruah lo ning in harsatnak a tlun ruangah ngaihchiatnak a tlun ruangah lungretheihnak a tlun ruangah hihi kan cuanh ruangah hin Pathian nih a kan kamhmi hi a kan pekmi thawngṭha cung zong ah hin lungawṭawm in kan um peng ko lai. A cheu caah cun zei ruangah dah Pathian bia hi hi khamhnak kong ah hin zungzal nunnak kong ah hin lungawṭawm in kan um peng zumh khawh loin kan um ti si ahcun kanmah minung duhnak nih a kan tei peng ruangah hin si. A bia a bia zeitindah a zultu hna a zumtu hna kan nun ding a si kan nun ning a si ti a kan cawnpiak. Sinain cucu kan zul kho lo kan duhnak he aa kalh tikah kan kal duhnak lam he aa kalh tikah kan cohlang kho lo. Khakha kan lung a kan tuai lung awṭawm in kan um. Pathian bia nih nan pum cu Thiang Thlarau biakinn si tiah a kan cawnpiak. Asinain kan minung duhnak nih a kan tei tuk tikah excuse kan i tuah. Kan cohlang kho lo Pathian bia. Din ei lawng kha ka chim duhmi si lo thil tampi a um. Kan pum kan thianhlinter khawh lonak thil tampi a um. Lungawṭawm in kan um peng ko lai. Kan cohlang kho lai lo. Sihmanhsehlaw hika ah hin Jesuh Khrih nih Thomas sin i a chimmi cu na ka hmuh caah na ka zumh sihmanhsehlaw keimah hmu loin a ka zummi hna caah cun lung lunglawmh awk a va si dah tiah a chim. Ini hihi Jesuh Khrih nih Thomas sin i hihi a chimmi hi nihin ni zumtu nangmah le keimah caah lunglawmh awk taktak cu a si. Jesuh Khrih hi nihin ni ah kan sinah pumsa in khua a sa ti lo. Cucaah cun caan tampi ah cun a kan kamhmi zungzal nunnak kong a si ah, khamhnak kong a si ah, lungawṭawmnak tampi kan ngei ko lai. Minung kan sinak, sinak ahcun facts, evidence, tette a herh lengmangmi minung kan si. Atu kan ṭhutnak zong hi hnangam te kan ṭhun khawhnak cu kan zoh i a fek lai tiah kan ruah caah kan ṭhu ngam, kan zumh caah a kan derh lai ti kan zumh caah kan ṭhutmi hi a si. A fek huaha lai lo tiah kan kan ruah si ahcun hi atu i atu lio i kan ṭhutnak cung zong hin kan ṭhu ngam lai lo. Nihin zong pumh kan rat hlan ah nikhua kan zoh tak lai. Thlichia tilet a tho lai. Mei a mit dih lai. Ṭek a tla lai. Ti kan news nih a kan chim a si ahcun kan ra ngam lai lo, kan ra lai lo. Facts cungah i hngat in kan zumhnak a hram a bunhmi minung kan si. Sihmanhsehlaw hika ah hin Jesuh Khrih nih fiang tein a langhtermi cu mit in kan hmuh khawhmi cung lawng i zumhnak kan ngeih si ahcun a kan deuh lai. Mit in kan hmuh khawh lomi thihnak a teitu kan Pathian Jesuh Khrih nih a kan kamhmi thihnak in a thawhṭhannak kan zumh a si ahcun zungzal nunnak nan hmuh lai. Hihi lunglawmhnak nan hmuh hrimhrim lai tiah a kan kamhmi cung i zumh ngamnak kan ngeih si ahcun mi lunglawm kan si lai. Tunai kan chim bantuk i vawlei fimnak nih kan lung a tuai cuahmah lio ko zongah hi a kan kamhmi te cung i fek te kan dir a si ahcun nihin ni kan ton cuahmahmi kan innchungkhar sining kong a si zongah kanmah pumpak sining kong a si zongah kan situation zeitluk i lungdong awk i kan um lio cuahmah ko zongah. lunglawmhnak kan ngei kho lai. Kan pumsa nih a kan tei cuahmah i kan pumsa cung i pial kan duh tuk cuahmah ko lio zongah kan lonh khawhnak cu hi Jesuh Khrih nih a kan kamhmi thawngin a si. Hihi kan i zohchih lo a si ahcun, hihi kan i tlaih lo a si ahcun minung kan nunnak ah hin Zumhnak timi, khamhnak timi cu mit in hmuh khawhmi, tongh khawhmi si lo caah lungawṭawm in kan um peng ko lai i kan thih tiang zongah lungawṭawm in kan um peng ko lai. Sihmanhsehlaw hi a kan kamhmi zultu hna nih Jesuh Khrih a thawh ṭhanmi hi tehte tampi, a hmumi tehte tampi an um ko timi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kan pom khawh, kan zumh khawh, kan cohlan khawh a si si ahcun Cu kan zumhnak thawngin ni nikhat khat ahcun lawmhnak kan ngei hrimhrim ko lai, a kan kamhmi zungzal nunnak kan hmu hrimhrim ko lai timi kan i tlaih khawh hrim, kan i tlaih khawh si ahcun lawmhnak kan ngei ko lai. Hebrew dal 12 cang khat in cang hnihnak kan zoh si ahcun hi tluk in vanrang zat i a tammi tette bu nih khan kannih cu an kan kulh. Cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak vialte kha hlaw hna u si law kan hmai i chiahmi tlikzuamnak ah khan i zuam u sih. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um tiah fiang tein cathiang ah kan hmuh. Zultu hna caah cun biakam hlun an rak ngei. Jesuh Khrih an rak ngei. Nihin ni kan chan ahcun a biathiang kan ngei. Tling tein hi khamhnak thawngṭha Jesuh Khrih vawlei cung i a rak rat hnawh chan le kan ca a thih taktaknak le thihnak nih a tei lo i thawhṭhan a sinak le thawhṭhannak thawngin khamh kan sinak tling tein Pathian bia kan ngei. Khakha kan ca cun tette ṭha bik a si. Hi tette kan zumh khawh lo a si ahcun zeidang hmanh nih hnangamnak a kan pe kho lai lo i zeidang hmanh nih ruahchannak a kan pe kho fan lai lo. Culawng si loin Peter cakuat pakhatnak dal kha cang riat cang kuanak kan, kan zoh a si ahcun Jesuh cu nan hmu na loin nan dawt, cun nan hmu ṭhiamṭhiam lo nain amah cu nan zumh. Cucaah nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak a nganmi le a sunglawimi lawmhnak kha nan ngei. Tiah Cathiang nih a kan cawnpiak fawn. Nihin ni ah Jesuh Khrih cu a mipum in kan sinah um ti lo. Sihmanhsehlaw a bia a kan kamh bantukin kan hmuh kho lo, sihmanhsehlaw kan zumh, cu kan zumhnak thawngin khamh kan si. Cu khamh kan sinak cu zeihmanh nih a kan chut kho ti fan lo i cu khamh kan sinak cu ni nikhat khat ah cun tling tein kan hmuh hrimhrim lai. Kha ruahchannak thawngin khan a nungmi lawngte hi kan si. Nihin ni ah Jesuh Khrih ka caah a thi taktak ko i a tho ṭhan taktak ko timi kan zum taktak maw? Khamhnak kong ah zungzal nunnak kong ah lungawṭawm in kan um maw? Lungawṭawm in kan um a si ahcun internet zong ah kawl len hlah usih. Kan pawngkam zong hal len hna hlah usih. A kan let khotu taktak cu Pathian lawnglawng hi a si. Thomas zong a hawile nih an chimh ko. Jesuh a thawh ṭhan kan hmuh tiah an ti. Sinain amah bak nih a hmuh ve lo ahcun amah bak nih a ton ve lo ahcun a lung si lo. Khakha kan si ve cio awk a si. Thawngṭha chim ruang lawng in kan khamhnak kong ah zungzal kan nunnak kong ah hin i lungsi hlah u sih. Kanmah hrimhrim nih Jesuh Khrih ton i zuam hna u sih ti sawm kan duh hna. Marka dal kua cang 20 le cang linak zawn kan zoh si ahcun a fapa cungah thlarau ṭhalo a tlung i a dam kho ti lo. A phunphun in a fapa a damnak ding ca tiin lam an kawl. Sinain zeihmanh nih a damh kho ti lo caah a pa cu lungdong ngai in Bawipa Jesuh sinah bawmh a halmi kan hmuh. A pa nih Jesuh cu zeidah a ti ti si ahcun zei kan ti hnga na kan bawmh khawh ahcun kan bawm hram ko sawh tiah a ti. Na kan bawmh khawh ahcun kan bawm hram ko tiah Jesuh Khrih sinah bawmh a hal. Cutikah Jesuh Khrih nih a timi cu na kan bawmh khawh ahcun na ti maw? A si zumhnak a ngeimi ca cun zeipaoh a si kho ko tiah a ti. Cutikah a pa nih zeidah a ti ti si ahcun ka zumh ko sihmanhsehlaw a za lo ka bawm tuah tiah a ti. I believe, help my unbelief tiah Jesuh Khrih sinah bawmh a hal. Nang le kei zong Jesuh Khrih kan zumh kan ti ko zongah kan zumhnak hi a derthawmmi si rih. Minung pumsa in kan nun rih caah a tlu a ril khomi kan si rih. Kan derthawm, kanmah zumhnak lawngin cun a za hrimhrim lo. Nifatin te Thiang Thlarau sinah bawmh hal in hi kan zumhnak ah a ṭhang chin lengmang ding kan si. Pathian sin hrimhrim ah bawmh kan hal ding a si. Kanmah sinak lawngin cun kan si kho lo. Ka pial cang lai, ka zumhnak a derthawm, ka zum kho lo ti na zumh a si ahcun Pathian sinah bawmh hal. Na zumh khawhnak ding caah thla cam. Pathian nih aan bawmh ko lai. Nihin ni ah a donghnak bik ah van chim ka duhmi cu Jesuh Khrih cu kan mit in kan hmu kho ti lo. Sihmanhsehlaw kan ca i a thihnak le a thawhṭhannak a zum cangmi kan si si ahcun Thomas sin i a kamh bantukin lawmhnak a co cangmi kan si. Sihmanhsehlaw cu lawmhnak cu a zultu hna zong a rak cahmi cu anmah ca lawngah i nunpi ding a si lo. Khuazakip ah va kal u law hi thawngṭha hi mi vialte sinah va chim u tiah a ti bantukin nihin ni ah nang le kei zong kha kan zumh cangmi thawngṭha kha kanmah ca lawngah i nunpi ding si lo. Kan chungkhar ah a thei rih lomi an um. Nihin ni biakinn a phanmi chungah a thei rih lomi tampi an um. Kan fale a thei rih lomi tampi an um. Rian tampi ṭuan ding kan ngei rih. Pathian nih nunnak thaw a kan hlanh chungah hin zumhtlak sal si cio hna usih ti sawm kan duh hna. Johan nih Thomas kong thengte highlight a van tuahmi hi caang 30nak le cun 31 kan van zoh si ahcun fiang tein a van langhtermi cu 31nak zawn te ka van rel ta lai i Hi thil lianngan a tuahmi hna ka ṭialnak chan cu nannih nih Jesuh cu Messiah Pathian Fapa a si ti kha nan zumh i cu nan zumhnak thawngin amah min in nunnak nan hmuh nakhnga caah a si, tiah a ti. Thomas nih lungawṭawmnak in le Jesuh Khrih a tho ṭhan taktak ko ti a zumh khawhnak ding ca tette a halmi hi amah mualphohnak ding ca le amah ningzahter ding ca le a santlaih lo langhter ding ca si hrimhrim lo. Amah bantukin Jesuh Khrih fek tein kanmah mipum hrimhrim in kanmah sining hrimhrim in a tongmi le a hngalmi kan sinak hnga ding a kan duhpiakmi ca a si. I cucu nihin ni ah kan dihlak thazaang lak ṭi dingin vun hrawm kan duhmi hna cu si. Kan chim kan relmi ah Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Tampi ka lawm. Kan zapi hmunkhat tein Pathian thangṭhat ding in kan sawm hna. Selaw ka zumhmi ka hngalh, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte ni tiang ka huhphenh khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Zeitin thlarau nih misual lung a tlen ti ka hngal lo. Baibal in Jesuh kong a thanh zumhnak nun a kan pek. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngalh, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte khi ni tiang a huhphenh khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Zeitik ka bawi rat lai hngal lo, zan ah maw chun ceu ah, nelrawn ah maw kan kal ṭi lai, van ah dah kan ton lai. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngalh, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte khi ni tiang a huhphenh khawh lai. Cucaah ka ningzak lo. Kan zapi thla kan cam lai. Cungnung bik, lianngan bik, dawtu kan Pa Pathian, nihin chun caan Bawipa nangmah thangṭhatnak hmun ah hika hmun ah kan ra. Bawipa na thawngṭha bia kan thei, na hlathiang kan sa. Bawipa atu caan theng ah hin Bawipa kan Pathian a hlei in cam ṭhan kan duh. Maw ka pa vawlei a si i atu caan ah hin ruak kan i hunh lio a si. Kan pastor maw kan Pathian Reverend David Sui nih Bawipa hi vawlei pumsa nunnak a liam tikah ruak kan i hunh lio si maw Bawipa kan Pathian. Zeicahtiah Khrihfabu zumtu fanu va vialte a dawtmi a chungkhar le a nupi le fale vialte le unau vialte maw ka pa ngaihchiami tla an um lio si ko. Bawipa sihmanhsehlaw nangmah zumtu hna cu an chungkhar an zapi ca seh hi Khrihfabu ca dong seh ka pa hi na salpa hi a chan chung a nun chung a caan chung ah Bawipa zumh tlak te na rian a ṭuan i na rian ṭuan buin a nunnak Bawi kan Pathian Bawipa a chan tlamtling ten nangmah ca zumh tlak rian ṭuan mi salpa a nunnak dih tikah hin maw kan Pathian kan lung ah lawm kan hna a ngam ko. Taksa in Bawipa ṭhenmi chungkhar hi maw kan Pathian mithi tla sihmanhsehlaw nang hi nem hna. Bawipa maw kan Pathian nangmah zumtu hna zeitluk in dah an nun ke zia dawh i an nun lamthluan a dawh ti zohchun buin Bawipa chungkhar zong Bawipa nang nih hnen hna law ṭhawnnak thazaang thlarau lawmhnak tu he Bawipa nang nih khahter ko hna. Bawipa kan Pathian tucaan ah Bawipa thla kan cam ṭhan. Maw ka pa ICBC cu Bawipa hi bantukin nangmah nih thlua na chuah i hlan lio ahcun Bawipa Khrihfabu a chuahka te hin Bawipa khoka dah ka um lai ti a hngal loin Bawipa ngaihchia lungrethei in Bawipa a dirmi Bawipa Khrihfabu a dermi an si tikah maw kan Pathian hi cu Bawi hin caan tikah thlua na chuah i Khrihfabu nganpi atu atu hi ka pa nangmah na si. Bawipa kan i lawm tuk maw kan Pathian Bawipa hi kan Khrihfabu kan hruaitu kan pastor te kan sa te vialte Bawipa nihin caan tiang lam na hruai hna thluan na chuah hna anmah lan tlaihmi cio anmah rian cio Bawipa nangmah nih an dihpi hna. Bawipa nihin chun caan tu chung le nihin caan kan zoh tik zong ah hin ka pa maw kan Pathian na tukhal hna hi mitthli tlaknak ah seh lunglawmhnak ah seh Bawipa i din loin cat bang lo tein a retheih ning le an temtuar ning kan hmuh tikah ka Pa maw kan Pathian nangmah zultu nangmah na rianṭuantu an sinak kha kan hmuh lai lengmang tikah hin kan i lawm tuk. Khrihfabu nih an ca hin Bawipa an thilrit kan chawng kho hna lo. Nangmah nih na rianṭuannak hin ṭhawnnak pe chin hna, damnak pe chin hna, an hmurka dang nang hmang chin hna. Maw kan Pathian hi kan sa ti kan pastor te vialte an rianṭuannak cio ah Bawipa maw kan Pathian an chungkhar cio ah nangmah nih thluachuah hna law na rian thuk deuh kau deuh sau deuh in an ṭuan ṭhi khawh nak hnga le Khrihfabu in kan kilvennak ah hin Bawipa ṭhawnnak an lak chih khawh nak hnga damnak ṭha phaw hna. Maw kan Pathian kan Khrihfabu department vialte le Bawipa kan hruaitu vialte cungah thla kan cam. Maw ka pa nangmah nih department rianṭuannak cungah nangmah thuah cawh law an cawlcanghnak cio ah Bawipa lam hruai hna. A lam kip in Bawipa ICBC kan cawlcanghnak le kan rianṭuannak hi maw kan Pathian Bawipa chiatnak a si ṭhatnak a siseh Bawipa nangmah thawngṭha karhternak a siseh Bawipa a lam kip in kan cawlcanghnak cio hin ṭhawnnak thazaang kan lak cio i Bawipa pakhat le pakhat tha kan i pek i lungrual tein Bawipa hi Khrihfabu a derhtu rianṭuantu department vialte si khawhnak hnga lam hruai hna. Maw ka pen mino rianṭuannak zong siseh cha sakul rianṭuannak zong siseh a lam kip in kan cawlcanghnak vialte hin Bawipa nangmah nih kaupi kan cawlcanghnak hin thazaang kaupi kan chuah chin khawhnak hnga dingah Bawipa Khrihfabu member pakhat nih kan theih khawh cio nak hnga nangmah nih Bawipa kan dirpi lo lam kan hruai hram. Maw kan Pa Pathian kan Bawipa tu caan ah hin maw kan Pathian kan chat chungah a dam lomi hna maw kan Pathian Bawipa sibawi te nih Bawipa lungdong an zohmi hna zong kan um lai. An min kan chim kho lo sihmanhsehlaw nihin caan tiang lam na hruai hna i nangmah nih na thawn dang damnak ṭhawnnak na pek hna i Bawipa kan Pathian hmailei caan ahcun lunglawm tein nangmah thawng in a zawmi nih duhsah duhsah damnak le ṭhawnnak an hmuh cio khawhnak ka pa maw kan Pathian a zawmi vialte caah Bawipa thla kan cam. Maw ka pa maw ka Pathian hihi kannih Laimi vialte kan i dornak UN rampi ah kan um i maw ka pa hi bantuk tu caan zongah Bawipa tukum chungah mithim le caan a si cang. Maw kan Pathian hi UN rampi hi uktu le pengtu hi Bawipa nangmah an hngalmi taktak nangmah zummi taktak Bawipa bochan awk tlakmi hruaitu ṭha siangpahrang kan hmuh khawhnak hnga le uktu ṭha kan hmuh khawhnak hnga Bawipa kan thil man lainak cung Bawipa nangmah thlua ka chuah hram ko. Maw kan Pa Pathian kan ram caan thla kan cam ṭhan. Maw ka Pa kan nih kan Kawlram kan Lairam cu kan zoh tikah ka Pa a thu cun chan ah hin milu tam tuk a liam cang ka Pa nangmah nih na hmuh dih ko. Maw kan Pathian kan Laimi zong Bawipa kan ram ṭhat duh ah Bawipa uknak ṭha chuah duh ah Bawipa maw kan Pathian kan te le kan fa ralkap Bawipa lu tam tuk liam cang. Bawipa nangmah nih kan zoh sawh hlah. Maw kan Pathian kan ram hi uknak ṭha le pennak ṭha luatnak ṭha kan hmuh khawhnak dingah Bawipa kan Pathian nangmah nih hi mitthli le Bawipa nunnak liammi hi Bawipa kan zoh sawh hlah ka pa. Nangmah nih Bawipa thaw kan chuah law ram ṭha le uknak ṭha chuah khawhnak ka pa nang nih kan zaangfah. Maw kan pa kan Pathian tu chun caan ah hin Bawipa kan Pathian Khrihfabu caah siseh Bawipa kan hmurka nih Bawipa a herh ning le a bau ning in Bawipa kan chim kho lai lo. Nangmah tu nih Bawipa kan chambaunak le kan chim tlin lonak vialte cungah hin Bawipa nangmah nih kan chapchun le Bawipa nang nih a herh ning in kan Khrihfabu le kan ram le kan miphun caah kan cammi cungah hin Bawipa nangmah thlua kan chuah lo Bawipa lam kan hruai hram ko. A kan khamhtu Jesuh Khrist min pakhat bochan thla ka cam ka Pa Pathian. Amen. Nihin Pathian kan thangṭhatnak caan a dok lei ah kan phan cang. Zarkhat chung kan cawlcanghnak cio le kan rianṭuannak cio ah Pathian nih damnak hlawhtlinnak kan pe hram seh law hmaizarh ah lunglawm tein thangṭhatnak hmun ah kan tong ṭhan cio hna lai. Atu cu kan dihlak kan dir lai. Thluachuah thangṭhatnak hla sa ṭi hna usih. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Fapa ngaihchun hmanh zuah hin loin dawtnak na kan pe siangtu sertu Pa Pathian i dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih vel ngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak thluachuah cu nihin thawhṭhan ni sunglawi ah Pathian thawngṭha aa hrawm i Pathian a thangṭhat ṭitu zumtu fanu fapa kan dihlak cungah hin atu thawk in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.